Hey guys, ndicela ningandivi wrong man, but ayikhona enye into efuna uqwalaselwa indlela esiba nice ngayo thina kasidilishana nama-chera broke. Kubona mamalambala fondini umuntu uhleli nje ucelana nedatha ne-airtime pakula WhatsApp engathi libhanti into elingathathi intweni. Nathi simzame ke shem because kaloku asifuni ukuwa nje kusithiwa sistinji. Imagine thina kasinovuka one day sisithi asijoli nama-chera ngenamoto. Yo angalamba la magqwirhakazi, but soze usive thina simisa ngaloo nto. Elaa xesha bona yo banezitandards, umuntu ufuna indoda enemali ezinkulu enemoto ne-apartments engenamntana fondini, hard worker ene-sex game kamahlalela, because kaloku yona nto bayifunayo kufetshwa. Umuntu ayikho enye into azanayo kwi-relationship ngaphandle kwale ntsula. Nathi ke sizibhakaxa shem because kaloku ijani ayilali ngatyanga. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Yo kaloku laa ntsula siyibamba siyidayivele nako kuseyinxabe ineMileage yemoto oqhutywa ngumntu wonke ingathi ziitransi zikaRhulumente. Soze angabikho usikhinkobe wangapha engangelizwe sebale ngoyilobola ngemali ebonus kulo Disemba siya kuyo. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Friday nge-25 ka-August sisemthatha eMayfair Casino. Uzimvo usibizele omnye umnyhadala wecomedy nemilingo fondini yonke la weekend. Siqala ngolwesihlanu ke thina ke phande uphethe uSiyaseya, Miramatch noSichazolo. Ibe nguSoso, Mr SA emculweni noMawonga. Andimazi ukuteni ngasuseligqatsho lale mpumlo ngale milingo yakhe. But ke wethu guys, kubani nalo yena yedwa uzana beneparts eziperfect apha emhlabeni. It's not like ndi-perfect mna kuqala kule ndawo ndihleli kuyo.